ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 jen kaw nna, RVA Facebook page, YouTube channel, WeChat hte TikTok ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwi pyaw simsa ai nhtoi shani re u ga law. Dai ni August shata 16 ya, laban shani re, Jinghpaw shata 14 ta, praw masum ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e, ngwi pyaw ai dinghku lamang hte wenyi n-gun mungga kadun, online tara ga hte, hpang jahtum, yungwi shawa mahkawn kamhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya shawng nnan, Sara Jawn n hkrai munghkrang shana ya na, ngwi pyaw ai dinghku lamang hpe hkam madat la nga ga law. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ngwi pyaw dinghku lamang hta gaw, dinghku hta ahkyak ai lam hpe sumru yu ga, ngu ai lam hte seng nna, kalang mi bai gam garam yu nngai law. Tsawra hkungga ai kun dinghku kanu kawa ni e, anhte kun dinghku hta e, langai ahkyak ai gaw makam masham rai nga mali ai. Amyu masha ni bawng ring gang ga law htam wa lu na matu, shakut ai lam hta dinghku masha uhpung uhpawng kaji kaw madung npawt sharawt la ai shara kaja mung rai nga ga ai. Ndai dinghku gaw mai kaja ai lam hte kasi kaja madun lu ai dinghku rai ra nga ga ai. Dai dum nta hta shanu nga ai dinghku nta masha ni hpe makam masham myit rawng ai ni ngu nna tsun lu na rai nga ai. Anhte dum nta a janmau nhten nza gring nga u ga matu gaw, nta madu ni rai nga ai kanu yan kawa ni nan makam masham tara lam hpe hkan sa nna, anhte a kashu kasha ni hpe e lam madun sharin achyin ya ra nga ga ai. Dum nta masha ni nat Satan a agung alau hta n shang lawm u ga, wenyi hkrun lam hta e akyu hpyi shakut ai lam, Karai Kasang hpe nawku hkungga ai lam ni hta e anhte atsam dat shakut ra nga ga ai. Anhte kashu kasha ni hpe e wenyi makam masham lam hta n kam ai lagawn ai lam n nga hkra shadut kanawng ya ra nga ga ai. Myit daw myit hten ai lam ni n nga hkra mung, akyu hpyi let woi lagawn chye ra nga ga ai re. Madu Karai Kasang hta kam shamyet sa wa hkra, anhte a kashu kasha ni hpe e sharin shaga lam madun ya ai lam gaw, kaga ahkyak ai magam bungli galaw chye hkra sharin ya ai hta grau nna mai kaja ai magam bungli re ngu tsun lu nga ga ai. Anhte kun dinghku kanu kawa ni, bungli matsun ai shaloi mung, n-gup hte sha galaw mu, n mai ngu ga ai. Rau akyu hpyi ai, rau nawku jawng sa ai, ramma hpawng de woi sa ai, shakut sharang woi sa ai, kaga makam masham poi shingra de woi sa ai lam ni anhte galaw ra nga ga ai. Nnan e ma ni hkan sa hkan nang ai lam loi gaw yak na re. Rai timung, anhte kanu kawa ni myit galu ra nga ga ai. Atsawm agawm tsawra let lam woi madun na gaw ahkyak nga ga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte kun dinghku a janmau nhten n run mat hkra, dinghku masha ni yawng myit hkrum let e arau shanu chye ra nga ga ai. Madu Karai Kasang hpe kamsham ai Hkristan masha ni, akyu hpyi chye ai nta masha ni rai ra nga ga ai re. Hpa majaw shakut ra ai kun nga yang gaw, anhte dinghta ga na dum nta hta kaning rai nga lai wa ai manu shabrai gaw, sumsing lamu hta e hkam la lu na lachyum mung rai nga ga ai. Makam masham lam gaw, kun dinghku hte seng ai hpaji hta shang lawm nga ga ai re. Makam masham shakut ai dum nta hta Karai Kasang a chyeju law htam nga na re gaw, tsun n shut nga ai. Dum nta bungli hpe kangka galaw ai a marang e mung, Karai Kasang gaw dum nta masha ni hpe kaja jet ai Hkristan masha ni byin shangun na gaw teng sha re. Anhte a kashu kasha ni hpe mung, Karai Kasang a chyeju hte bau maga lu na gaw teng sha rai nga mali ai re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ten hta law la ai kashu kasha ramma ni, makam masham lam hta hkrum mara re ai lam ni, nawku jawng n kam sa ai lam ni, n gawn n sawn galaw ai lam ni gaw, ya yang shanhte gaw hpaji hparat ning ra ai majaw rai nga ai. Shanhte ra sharawng ai myit marin ai lam ni de chyu sha myit mang wa ai, makam masham lam hta n-gun yawm ai, anhte kanu kawa ni sharin shaga ai hpe n kam madat ai. Ndai zawn re ai kumla ni a majaw, kanu kawa sara ni mung myit daw myit hten ai. Shanhte a matu tsawra myit hkyet mat wa ai zawn re ni byin nna, makam masham lam hta mung ningra wa nga chye ga ai re. Makam masham gaw shinggyim uhpung uhpawng hpe lam madun ya ai wan shanan laknak kaba langai mung rai nga ga ai. Dai majaw anhte kunung masha ni yawng mung dai makam masham hte sha myit hkrum ginlung nga sa ra nga ga ai. Anhte kanu yan kawa chye da lu da ai makam masham hpaji hpe e anhte a kashu kasha ni hpe hti jaw sharin ya na mung anhte n mai lagawn ai. Shanhte a prat hta e tengman sadi dung kangka ai arawn alai ni hte hkawm chye na gaw makam masham hpaji lu da yang sha mai byin na rai nga ga ai. Ndai makam masham tara lam ngu ai gaw, dum nta masha kata hta e chye da ra ai hpaji langai re hpe mung chye na hkra, kashu kasha ni hpe e tsun shaleng dan ra nga ga ai re. Dum nta masha ni bungli gade kyin timung, makam masham ngang kang ai kumla nga ra nga ga ai. Ga shadawn, nawku hpung hta hkan sa ra ai makam masham tara ni hpe e hkungga manu shadan ai, nawku jawng sa ai, akyu hpyi hpawng shingra hkan sa lawm ai, ramma hpawng de sa ai, makam masham poi shingra hte makam masham bungli ni hta shang lawm ai, rosary akyu hpyi ai, novena akyu hpyi ai lam ni shakut ra nga ga ai. Anhte kanu kawa ni hku nna, tinang a kashu kasha ma ni hpe tsun sharin shaga ai hte maren, tatut mung galaw madun na gaw ahkyak nga ga ai re. Dum nta kaw Karai Kasang hpe nambat langai da nna, makam masham lam hta e shakut ra ai. Mai byin ai shaloi, misa hkungga lawm ra ai, laban nawku n hprai ai sa chye ra nga ga ai, alu bang chye ra ai, Karai Kasang a magam gun ni hpe mung karum chye ra ai ngu, anhte a kashu kasha ni hpe tatut galaw madun sharin ra nga ga ai. Shani shagu, sak hkrung hkrun lam a matu bungli shakut ra ai teng ai, rai timung, jau jau rawt nna, Karai Kasang hpang de akyu hpyi ai myit simsa let e magam bungli sa ai. Ndai lam gaw magam bungli awng dang na matu mung grau nna awng dang shangun chye nga ga ai. Anhte machyi makaw hkrum wa jang, tsi tsi lajang yang sha mai tsai lu na re teng ai. Rai timung, jau sara ni hpe shaga nna akyu hpyi ai lam galaw la nhtawm, tsi tsi lajang ai gaw makam masham hta myit kri dung ai kumla rai nga ga ai. Bai anhte a prat hta matsing da mai ai lam langai gaw, Hkristan masha ni myit pyaw lu na lam, myit sumnung singdi let shagrit shanem chye na lam, shada da tsawra karum shingtau chye na lam ni gaw, wenyi makam masham hpaji chye chyang hkra shakut yang sha awng dang ai, galu kaba ai lam nga na re ai lam hpe i tsun n-gun jaw dat lu nngai law. Ya matun na, wenyi n-gun mungga kadun, online tara mungga lamang hpe hkam madat la nga ga law. Hkristu hta tsawra ai, RVA Jinghpaw lamang hpe hkam mada n-gun jaw nga ai hpunau ni yawng hpe ngwi pyaw hkam kaja nga mu ga, ngu nna shawng shakram dat nngai. Dai ni na akyu hpyi tsun mayu na ga baw hpe, God prunes us in his love. Karai Kasang gaw shi a tsawra ai myit hta anhte hpe hkai shatu ya nga ai, ngu hpe la ga. Mungkan kaw na sharin achyin ai lam gaw, tsawra ai myit hta grau nna, tinang hkum hpe sha myit ai shara kaw nna, Karai Kasang hpe nawku ai hta grau nna, hkum tsup ai lam hpe hkan dam ai kaw nna, myit masin hpe hkrang shaprawt ai hta grau nna, arawng alai kaja ai hkrang de woi sa na matu yaw shada ai. Ndai lam a majaw anhte gaw sumsing lamu na kawa a sharin achyin ai lam kaw na law law lang hprawng mat ai wa ga ai. Rai tim, Hebre laika daw kaba 12 kaji 5 hte 6 hta, ngai sha e, dai Madu a sharin achyin ai ga hpe kaji kajaww hkum nawng e, shi sharin achyin ai shaloi mung hkum yawn e, grai me law, Madu gaw shi tsawra ai wa hpe sharin achyin ya nna, shi hkap la ai kasha shagu hpe ari jaw nga ai. Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai majaw sharin shaga ai. Shi gaw anhte a matu mai kaja ai masing ni nga ai re majaw, anhte hpe ahkaw ahkan, n-gun atsam, wenyi a atsam a matu chying chying rai nna, hkyen lajang da ai masha ni byin tai wa hkra, hkrang shapraw ra ai. Yawhan laika daw kaba 15 daw kaji 2 hta, ngai hta asi n si ai lakung shagu hpe shi daw kau nna, asi si ai lakung shagu hpe gaw grau nna asi si u ga, shi hkrang kau wu ai, nga nna tsun da nga ai. Karai Kasang hta anhte grau nna asi si lu na lam langai sha nga ai. Dai gaw, shi anhte hpe hkai shatup na ahkan jaw ai lam rai nga ai. Bai nna anhte hpe kabu gara ai lam hpring tsup hkra galaw ya ai ahkyak ai hte, htani htana asi si ai sak hkrung lam de woi sa na matu, shi masin jahkrat da nga ai. Karai Kasang a sharin achyin ai lam gaw mungkan hte grai shai ai. Hpa majaw nga yang, dai yawng gaw anhte hpe shi a mauhpa re ai, tsawra ai myit hta ru chyu nga ai. Shi a tsawra ai myit hte sharin achyin ai lam hta tutnawng shang lawm lu na matu, shi a tsawra ai myit hpe tutnawng hkrum katut ra ai. Shi a sharin achyin ai lam gaw galoi mung, anhte a akyu a matu sha rai nga ai. Anhte law malawng gaw, mungkan a lai ladat ni hte ningmu ni hpe grai manu shadan ai majaw, shanhte hte san gang nga ai gaw, sep kawp maigan masha zawn, hkrit hpa zawn, hkam sha nga ai. Dai majaw, ahkyak nga ai shingrai, madu dan ai ngu ai anhte chye na da ai lam ni hta Karai Kasang hpe kamhpa na matu lata la ra ai. Bai nna, shi gaw anhte yawng hpe ga masha ni a ningmu hte jinghku jingyu lam hta grau nna ahkyak shatai nna, shi hte hkuhkau lam nga ai prat de woi sa wa na re. Ya tsim sha nga nna sumru yu ga. Karai Kasang a sharin achyin ai lam gaw shi a tsawra ai myit hta galoi mung ru chyung nga ai hpe myit yu u. Karai Kasang nang hpe sharin achyin mayu ai myit hte mungkan masha ni hte shingtawng yu u. Shi a myit masin hte n galaw ai rai yang, lai wa sai aten hta nang hkam la ai kaga sharin achyin ai lam ni hte, shi a ra sharawng ai lam hpe garan tawn u. Wenyi hpe myit masin hpaw nna, Karai Kasang a asi n si ai na a prat daw ni hpe gan je kau na matu shi hpe hpyi nem u. Karai Kasang ra sharawng ai law htam ai asak hkrung lam hte, nhpring tsup ai na a prat matsa daw ni hpe myit yu ai shaloi, shi a woi awn ai lam hpe hkan nang u. Na a ningmu aten shingrai hkuhkau lam ni hta shi hpa hpe galai shai mayu ai kun? Nang n-gun ja ai hte, asi si ai hku sak hkrung lam lu na matu, shi nang hpe hpa galaw na, shingrai kau da na matu tsun nga ai kun? Wenyi a ga hpe ra ai daram aten la nna madat mara u. Shi nang hpe hpaw shadan dan ai lam yawng hpe na prat kaw na dawm kau na matu masin jahkrat u. Karai Kasang nang hpe jaw da ai sharin achyin ai lam hpe nang hpe hkan sa na matu, manan langai hpe shaga nna, lit la na matu hpyi shawn u. Karai Kasang gaw sumsing lamu na kawa hta law htam ai asak hkrung lam de lam madun ya ai hta, nang hpe hkra machyi shangun nga ai na a prat hta gara shara hpe rai tim, matut manoi galai shai ya lu na matu, sharin achyin lam hta matut manoi shang lawm na matu ga sadi jaw u. Shiga mada nga ai ni yawng hpe, Chyoi pra ai Wenyi shi a simsa ai chyeju jaw ya nna, tut e bau sing nga u ga law. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya nna, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkam madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, ya ten shiga madat ni hpyi shawn tawn da ai mahkawn kumhpa ni hpe hti shana ya let, yungwi shadang, Lahtaw Zau Dan mahkawn da ai, Marau Sau ngu ai mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai. Waimu Jau Ginwang Japu mare hta nga lai wa nna, ya Palana Jau Ginwang Shizet Hpung Lawk Mali hta shanu nga ai, Jan Bernadette Lasing Htu Ting kaw nna, ya ten shawng lam hta shakut nga ai myu tsaw share ninghkring ni yawng hpe, Karai Kasang Wa bau sin makawp maga ya u ga ngu, myit dum let kyu hpyi krum ya dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Pakak Jau Ginwang Loi Je Awng Nan hta nga nna, ya Miwa mung Shili Jau Ginwang, Hku-ung mare kaw shanu nga ai, Bulu Hkawn Nu kaw nna, myit dum nga ai ya ten, Lungshawn Jau Ginwang, Manming Loi Kahtawng hta shanu nga ai, tsawra ai manang jan, Dumbu Htu hte nta masha ni yawng hpe, Karai Kasang bau sin lam woi ya ai shingnip kata hta, ngwipyaw hkam kaja ai hte, myit mang ai lam magam bungli yi ngam yawng awng dang ai chyeju hkam la lu mu ga ngu, myit dum let akyu hpyi shakram dat ai lam mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Prang Kadung Jau Ginwang, San Pawlu Shara Ninghtawng, Loi Ying mare hta nga lai wa nna, ya hpyen majan a majaw Panghkak Jau Aseng, Loi Je Sai Ja Asi Kyem kaw shanu nga ai, Jan Madalena Kaw Lu Kaw Yawng kaw nna, lai wa sai ten hta n nga masai, Awe Nang Zing Htang Htaw Wenyi, ngwipyaw ai ja mungdan hta, ban sa ningngai nga lu ga, kyu hpyi krum ya dat ai hte, Awe asak hkrung nga ai ten ngai kashu alat hpe grai tsawra lai wa ai zawn, ya mung, Awe ngwipyaw ai ja sumsing mungdan kaw na, ngai kashu ra kadawn nga ai shaman chyeju ni hpe, shaman jaw ya rit ga ngu, Awe hpe myit dum kyu hpyi ya dat ai hte, anhte ngam nga ai kashu kasha jinghku jingyu ni yawng, myit shalan shabran hkap madat la lu mi ga matu, nga nna, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shadau mare lawk langai kaw shanu nga nna, ya Miwa mung kaw du nga ai, Jan Teresa Nlam Htu Lai kaw nna, shawng nnan Karai Kasang Wa chyeju hpe shakawn ai. Lai wa sai kanu masat nhtoi shani, Miwa mung Lungshawn Jau Ginwang kata kaw na, nu numhpung ni, nambat langai lang galaw ai n-gun awai numhpung hpawng hta, shang lawm lu ai majaw grai kabu ai. Dai hpawng hpe woi awn galaw sa ai, numhpung ningbaw, Aning Dingsa Htu Lum hte sara sarama ni yawng, dai shani du shang lawm ai numhpung manang ni yawng hpe, grai chyeju dum let, numhpung manaw manang ni yawng, ngwipyaw hkam kaja let, myit ngwi simsa, kabu gara madat hkam la lu mu ga matu, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Laiza Jau Ginwang Jeyang hta shanu nga ai Asumta Maru Lumban kaw nna, shawng nnan hpan Madu a chyeju hpe shakawn let, ya ten kanbau magam bungli hpe shakut nga ai, Salang Patrick Lahtaw Hawng Hkawng, lani hte lani lata maga mi ja hten kau ai mai tsai hkam kaja wa ai hte, hkawm wa hkawm sa lu sai majaw, Karai Kasang hpe nachying wa chyeju dum ai hte, matut nna mung, shawng lam mahkra hta, lam woi ya rit, chye myit chye mang ai n-gun atsam ni jaw bang ya rit, hkawm wa hkawm sa grai pu ba na sai, yi sin hkauna galaw ni yawng mung, pu ba hkoi hkap madat la lu mu ga matu nga nna kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Asumta Maru Lumban hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Marau Sau ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.